Ama fark etmez. Bugün sizlere farklı bir şey açacağım. Herkes uçak açacağım. Herkes uçak. Ama bu uçak çok farklı bir hayvanlar esinlenmişler. Uçak çok güzel bir burada. Beğendim. Altı da çok güzel. O zaman açalım. Şuna bakın. Oh. Çok güzel lan. Açılıp kapanıyor bu şeyi. En çok hoşuma giden buydu. Oh. Böyle önündekileri arabaları veren yerler var. Araba gidiyor. Şöyle. Şöyle gidiyor. Üstünü koparıyor, geçiyor, çok güzel lan. Arkadaşlar bu ilk kartız açışımız. Arkadaşlar bu ilk kartız açışımız olduğu için o kadar şey bilindik değil. Yani çok güzel abi çenesiyor. Arkadaşlar daha fazla herkes uçak şey yapmamı istiyorsanız like atın. En az yani ne kadar olursa bir like bile yeter benim için açmak. Çünkü çok ben de beğendim. Açmak istiyorum. Bir de kamera şu an değişik oldu, bir şey oldu. Çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Aynısından almayı düşünüyorum. Ben su içeceğim. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi tamam. Şimdi. Ya ben şurada köpek balığı şeyi var, fark ettiyseniz. Üstü şöyle. Kanatlarını da fark edebildiyseniz şöyle bak. Şöyle. Abi ben bayağı beğendim be. Özel tasarımlı bir de arkadaşlar. Biz bunu 18 liraya aldık. Kaç TL aldığımız bilinmez dermişim. Biz bunu kaç TL aldık? Biz bunu 13 TL aldık. 12.99'a aldık. Ya arkadaşlar o bir kuruş ne ya? Abi çok güzel ya. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik.